1992 шықәса рзы ахысрақәа раанкыларазы Москватәи аиқәышаҳаҭра аԥҟарақәа шеиларгац еиларгон ақырҭқәа. Убри азоуп Аԥсны анапхгара Гагра ақалақьи араиони рхрақәиҭтәразы ажәылара еиҿырымкаар ԥсыхәа зыҟамлаз. Уи аамҭазы Қырҭтәыла архәҭақәа ари араион аҟны акыр рыҽдырӷәӷәахьан. Убри анаҩсгьы бџьарлеи џьаԥҳанылеи аруааи рыла ибзиан еибыҭан, ахархәара рзыруан аибашьыгатә ҳаирпланқәеи авертолиотқәеи. Аԥсуаа жәылон ахырхарҭақәа хԥа рыла, аӷа аҿагылара ӷәӷәа шыҟаиҵозгьы, урҭ ирылшеит раԥхьатәи ихырӷәӷәарҭақәа раанкылара, аха шьаҿацыԥхьаӡа ахымца иалсны ԥхьаҟа инаскьалар акәын. Шәыхьӡы? Жора. Ананай нхода? Анабу. Ара. Абра сышьҭахь Дерманов инхон. Абри аҩны, абри аҩны. Ари Лиола. Уажәы ҩымз раахижьҭеи арахь уажәы дышәмааиӡаци? Абри уаха ҳааит. Шәгәы шԥаҟоу? Сгәы шԥаҟоу, нас иҟасҵо? Иҟасҵараны иҟоу, иара гылап, аӡамцқәа, и всё. Аҷкәынцәа ба? Аҷкәынцәа передовой ахьоуп. Изыԥшыз шьаамбеи? Ҳашьцәа, ҳаснагь ҳрышьҭан. Сидеть нельзя! Сидеть нельзя! Пошли! Бандиты, которые пришли в Абхазию, мы всех прогоним отсюда. Ни один абхазец и все наши братья, которые пришли сюда воевать за нашу землю, до последней капли крови будет воевать. Так что пускай они знают, что мы никогда не сдадимся на нашей земле. Мы их всех уничтожим, всех. Ни один отсюда живым не уйдет. Вокзал наш, хлопцы. Если будут уходить, только в гробах все будут уходить. На сегодняшний час какая обстановка? Сейчас мы уже почти Гагру взяли. Вокзал. Прямо к вокзалу уже подошли. И хотим дальше продвигаться. Они все бегут, эти негодяи. Так что они до конца будут бежать. А бежать им некуда будет. Все, брат, я извиняюсь. Идем в бой. Давайте последний, вот так, давай. Ажәылара раԥхьатәи амш аҽны аԥсуаа ирылшеит Гагра ақалақь мрагыларахьтәи ахәҭаҟынӡа анеира. Убри аан урҭ ацәыӡ дуқәа рыман, аидысларақәа рҿы фырхаҵарала иҭахон аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Уи аҽны ашьыбжьышьҭахь аԥсуа телехәаԥшра аоператор Анзор Кәарҷелиа аӷа ихымца игәаҵӷа ҿнаҵәеит. Аԥсуааи урҭ ирыцхраарц хатә гәаԥхарала арахь иааз аибашьцәеи иаҳа-иаҳа ԥхьаҟа имҩаскьон.